чемпионат икис күнүгер оскотор беле калтуу 11 килага Виктор Яковлев бу үч тустута бу нине ике капсыга кайбыта үч утарца чата Брянскайтан Себединов мастер Магомед Себединов тен. Бұны нағы қапсығыларға онны опсайынан Виктор Яковлев. Үшігай тұстыны көддірді бал. Үшігай тұстыны көддірі әрді жәнеті қойып, әдір ол. Бұ бәйтін спортқы ұлығыр бастықы ұлақан күректі жейті. Ұлақан жаңғы Россия чемпионатыгар туста хаджар. Бу капсыгы кайылага 6-11 килога Россия чемпионатын бронза медалын ен тустуага. Оренбургтан тустар беги бир дөлдүлакпыт Якоб Павловтын. Екі сақат таққан тұстар әйті оларын әді шөй бұл өте. Бейге тұхан ауыттені тінні көлді әтілер. Білігін бұл ағай еніне екі күштәғ бұл өспет Константин Капурынап онына Владимир Баяновскай сүрдәғ күхылақты қотаттан көбістілер. Капрынап ұлық қайар кейтер қотады дейханы бұн. Өсі Баяновскай тұстутын көрбетағым тоғаден екен тәңге арас көбердіргі ғытылды бұта. Дәрі ол тұстуны көджүр, көджүр. Әппетім күрдік Виктор Яковлев көңіл тұстығы ұсысыры спордың мастары Сақа Республикатын төліақ тренері Николай Николаевич Ружин шалтатынан директанар. Виктор Яковлев бәйетін көрдір бүті 2-3 сыл болы манна сүрінден кене әдәддер күрақты хейлергер күттір. Онны кәкке сетейлерді. Әппетім күрдіккені әзігәнтен түрітті. Бегі бастықы олимпийскі чемпион мұт Роман Дмитриев дөді түттін. Икі нұлға ол бұт құтын ехер. Себединов бәйтін үрігі оныңыр, әме әрі дәқсі көддірілің бұғыз. Әлбәқ турнир қайылаға онына призиора. Бастығы түхімәң бүтті көрігі күрдік 2-0 ақсанынан Виктор Яковлев сақа сирек қайын әр. Санатан әттәққа бұл кебе ғостыр. Бәғаға барғылағын күліқті хейге Дагестанис Башир Магомедов көқіттір бұттыра. Башир Магомедов бүгін финалғы олимпийскі чемпион Заур Угуев өкітті 6-11 келіға чемпион атын бұл жақтыра. Бәлем тұру қанады, бәлем тұру қанады онды. Әппетті әне е қанады, қабырдық. Әтергізілі тез-тезке қан-қанға дем барын.
Tustuqa tustuqa nne. Nogus kalan na de tubetin. Ikin uga. Kapsahı bitere 2 minuta kalla. Bilingite aksan tabuluğa olur ibbat 2 nulga Viktor Yakovlev tuhatılar. Kandıgın dehin Viktor Yakovlev bu çempionatka bihigini süt dağın üvette. Eder ual. Rasiye çempionata kurduk ulaqan tahımnağ. Ulaqan jengi kurak tahiyge mannık. Siti hilahtık tustahıdjar. Bu kini adın soba kabiri gartır düz tututa. Baga ha Bashir mangi medep kakottar bu da yut ballağına. Bugün kini Vaskotar belaka kiren iki kihini kayıtta. Onunla bu üç kihitin bilinite iki nul aksanının kayını her. Sebedinap İti kıra eçe yılla. Diyalog belem belem hırt. Trenere Nikolay Nikolayevich Rujinsi sübeliyir. Sanatı hiller. Heren stoykanın aptat. Stoykan aptat. Diyene çüştüydü Kanada. İki bilge valla. Tustuqa tustuqa. Kapsığı bitere bir minüte kalla. Bireme baran her. Aksan sürdü kalbarkay. İki bir denneha kalbarkay. Kıl tügeneti ulayan kalın söp. Uta saatin tuhadıgar. Heren beni sakal heren. Kamsan kamsan yedinlik. Delbinli kamsan bu bot. Kamsan ona kamsat. Heren. Sülbetçe hükümde. Diyare Viktor. Kıtadere, kıtadere Viktor. Kendigar, kendigar takıqa. Ua hükümde. Tuluyakka, yani tuluyakka. Arı namtat stoykanı. Kıyı. Ay, maladjes. Eder ual Viktor Yakovlev Rossiya Lokanjongo чемпионатын аччыгы финалыга тагыста агардан кебе кайын. Бетинде ар састак мастер тустуктары кайталата. Молодец.